kacang ini ngerjain gagal terus, gagal terus. Minta bantuan sama siapa ya? Pikir-pikir dulu dah. Menjuling, menjuling. Eh deh, udah kemat sini dah. Apa, bro? Sini, sini, sini. Kenapa, bro? Eh deh, duduknya deket-deket bae situ bae lega. Oh. Salah gue ya. Kenapa, bro? Ini Bang Juling, aneh masih kesel sama si Icang. Bang Juling mau nggak bantuin saya? Bantuin apa ya, bro? Ini dah Bang Juling, saya bisikin. Udah kan? Ngerti? Ada jelas. Lah buset, panjang lebar saya jelasin itu, Bang. Ada jelas. Sini sebelah sini lagi. Dah, ngerti kali? Iya. Ya? Iya. Oke, beres. Oke. Ngapain tuh bocah berdua? Wah, para beres kayaknya ngomongin gua ini. Iya, ngomongin gua itu dia. Beres ini mah. Yaudah, kalau begitu gua ngalor dulu ya. Gimana ngalornya? Ke warung ya, Sa. Ya, ntar si Icang suruh ke situ ya, Mas, ya. Oke, ya. Ada yang balik tuh, liatin lu. Woi, bang, mau pergi-pergi bae. Ini kopi sama rokok udah bayar belum? Mesen kopi juga ora, Bang. Ya, rokok aja saya bawa dari rumah ini ya. Gimana sih, Bang? Orang ngopi ya? Ini dah, pergi dah. Maaf ya. Menjala ikan, ikannya di jalan di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya di Udah, si Cang. Biasanya sih dia lewat sini. Mudah-mudahan deh kagak lama lewatnya. Kalau rokoknya bawanya sebatang doang ini soalnya. Kalau habis ya belum lewat-lewat juga mah. Keburu asem gitu. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Dorai menghibur. Kebetulan, Cang, ketemu lu di sini. Ngapain? No, lu dicariin sama Bang Juli. Cari Bang Juli. Iya, Ngapainnya dia? dia mimpi. Mimpi. Iya. Wah, kalau mimpi mah tembus sih nomor. Enggak, apa enggak? Iya. Gua temuin ya. Iya, dia di rumah dia. Nungguin Dah, lu. gua temuin dah. Iya. Masih ya. Ya. Ya, bunyi lagi nih HP. Apa ya? Walau. Halo. Kijang satu udah masuk perangkap Bang Juling. Ya. Oke, gue tunggu di sini nih. Tapi belum lewat ya nya. Oke. Siap. Dikiranya gue kagak tahu kali dia mau ngerjain gue. Wah, gue kerjain balik, liatin. Bang Juling. Yang ditungguin nongol juga. Ngapain, Cang? Begini Bang Juling, saya suruh ngambil duit nih sama si Brel, 50.000. Ambil duit. Iya. Perasaan si Brel nyuruh kita duit. Tadi di sana orang ngomong-ngomongin duit, kok diminta duit? Gimana sih si Brel? Yaudah buru. Dulu aja. Wih, lu banyak juga duitnya. Dulu aja dibagi tadi. Jadi saya mau kasih ke Brel ya. Ya. Kasih ya. Oke. Dari dia nih bilang. Nah. Ya, ini mah kayaknya mah Gue dikerjain ini sama Cibreo. Wah, gue samperin Cibreo dulu ah. Nah, sini nih, gue nungguin Cibreo nih. Aduh, duduk juga gua. Biasanya si Ibrahim lewat sini nih, gua tunggu di sini dulu ya. Wah, kebetulan Bang Juling lagi duduk. Samperin ah. Bagaimana? Sukses ora? Ya elah ngomongnya begitu. Duduk kan di sini deh, baru ngobrol. Ya. Sukses. Sukses. Tapi gimana sih lo? Gimana apanya nih? Malah gua dipintain duit 50.000 sama si Cang. Aduh, kok bisa begitu sih? Ya lu tadi gimana nyuruhnya? Kan dia suruh lewat dong sama saya, Bang. Orang dia nyamperin gua minta duit 50.000 katanya disuruh lu. Wah, dia jual nama saya tuh, Bang. Lio be duit gua 50.000. Ya udah, Bang, sekarang mah. Emang udah lewat ya, gimana lagi? Yaudah sekarang begini, duit gua lu pulangin 50.000. Ini tadi duit gua dipinta si Cang. Kok jadi saya yang balikin sih, Bang? Ya, tadi gua dipinta sama si Cang 50.000 disuruh lu. Noh, Bang, orang lewat tuh. Si Cang, Bang. Ayo kejar, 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 kejar. Ya, ayo, kejar.